yasePharon eKadeshe azisa ilizwi kubo nakwibandla lonke ababonisa neziqhamo zelizwe elo. Abaxelela athi safika kwelozwe wasithuma kulo inene libaleka amasi nobusi nazi iziqhamo zalo. Verse number 28. Kodwa ke banamandla abantu abemi kwelozwe. Imizi inqatyisiwe imikhulu kunene kananjalo sibone abenzalo kwa-Anaki khona. Kumi ama-Ayeki ezweni lasezantsi amaHeti namaYebusi nama-Aramu emi ezintabeni amaKhanani emi ngaselwandle nangecala laseYordani. Babizo lakho liyaphila lingcwele. Anoint your word for abantu balapha namhlanje. Let your word libe ngamandla iqinise amathambo kwabatyhafileyo. Malamkele isu lakho in the name of Jesus. Amen. Dalaka singale basibazalane. I believe nani niyafuna ukuba niyophumula kwa in time. Hallelujah. Hallelujah. We will just pray for today after this. Dalaka hlipha kwinto yonke enzayo lo nto uzayidlala ngoku ibe uzayidlala siqhubeke mfowethu bese sikhawuleze sigoduke. So athi sinyuse i-levels zethu kakuhle. Now, ndizothetha kanti ndonga under a subject ethi the contradictions that comes with a spoken word. Ngachaza isikolo komasithathu khaze siphumele bayithini. Now, chapter number 3. Uthixo akaviswa ngamntu, but he has heard that Israel is on the cry. Abantu bakhe after 40 full years engasabanakanga ngenxa yento abayenzayo. IBhayibhile ithi uThixo wenza sure that he restores them. Masithathu balandela babuyisele kwindawo abaphilonga kuyo. Bethwalekile. IBhayibhile ithi wafumana into bakwilocation enye egama layo kuthiwa yi-Egypt, and the king erolisha khona was the boy called Pharaoh. uFaro ke indaba yakhona kufa lo kuzalwe lo uFaro, the more kwakhulunyana yakho, that means akho mntu ngaphinda aphathe la family senonyana nikhona ne. So waqhubeka uThixo efuna umuntu that is going to take them out of the land. In fact, yena uyobathatha out of their misery. Le problem bakuyo uThixo uyohlangula bona. Cala ninyamezele nje bangakosi dibana ndithe mpondo yasiva nami. Then qhubekekayo uThixo yobalanda uhlangana with the man engaziyo nobomi bakhe ubheka ngaphi. His name is Moses. Moses ilife yakhe iqala as someone ordinary. Then ilife yakhe ibe kwilethi kubulawa abantwana athathu asiwe atholwe ngulomuntu walendlu in a palace. Moses wakhuliswa kwi-privileges of a king and princess, but ebengu ordinary izolo. Moses xa ekhulayo kwavuka ubu-ordinary wabulala umuntu walapha. Now Moses has been chased away ebaleka ubulawa by Pharaoh. Now Moses usabhidekile bubomi bakhe. Now uyafika uThixo kuye uthi ngidinga wena uyohlangula abantu nabo ababhudekileyo ubomi babo. Cela lindivele ningayibhudi lento. Kuthatha umuntu othi I am a mess. Kuthiwa ngonceda abanye abathi I am in the mess. Kahle kahle uThixo akamdingi umuntu perfect in order to do umsebenzi wakhe. Cela nise kakuhle ngoba ndiyaqhubeka ngaphambili. Kwathatha umuntu othi izandla zami zinegazi. I don't deserve to carry the Bible.
kwimike andithandaze ecaweni. Kanti isolution yabantu abalimeleyo izombunakeleyo. Kwathatha uMoses angaphifeziviyo esithi ndizirayitha off. Nabantu bemrayitha off, but kwathatha umntu onjalo eyohlangula abantu tu. Kwalanda uMoses enjalo, messed up boy. Uthi Thixo, go and take them. Sakubona sabona yakhona. IBhayibhile ithi there's a land that I have prepared for them, but I want you. Ndiyaqonda ngokulapha uqaqele nobomi bakho wena udizi awukoshela ubheka ngaphi. Sithola zakunika direction. From now on usuka apho kwaFaro. From kwaFaro uyahamba uyezulu. Le masu iya ndifunde. Nazi lembhidana. Andiyiva iverse ethi wathi Moses repent. Before uze kuMoses qala uguquke. Inye qhayo nayivala. Moses nje usiza. Cela ungenze enye into. Ungayikhuphi ngomlomo lento ufuna ukwenza leyo. Cela ukukhulu. Take off your sense. Mamela ke ukhaza lento ungayazi. Kwi-ministry izihlangu zikhaza i-ministry yakho. Kubizo xa sena ngezihlangu sithatha nge-ministry yakho. Uthi ke ngicela ngenzele ifavor. Le information unayo yohamba nabantu ishiya ngapha kweyadi. Zakufaka emlilweni, zakufundisa ukukhokhela abantu. Ngoba wena sawukwazi ubakhokhela. Ngoba wena uthe wahamba emlanjeni ubusuku nemini. Kahle kahle unayo inhlansi zakukhuphayo wena namhlanje. Ngoba uzawukhokhela abantu ngengqondo yami ngothi ngeyami. I so wish I can call all leaders. Ngithi siyakhululwa to lead. Siyashiywa to lead. Inesimatayo we lead at times nakubheda. Sithi asikudingi wena. Ngoba sanqibela into zethu. We know how to do things. Even if ukhona, even if akekho. Now, uThixo ambalane ezweni. Cela nincede sivaleni inkonzo. Xa efika kubo le ndawo inawo nami ukuqhubekisa. Uthi uThixo uthi mandinithathe. Moses siya ezweni. Andingevuyi kufika umuntu onothi kum namhlanje bekasovuza zokulanda nansi truck iyaphi iyebhonatuni ulandlu yakho isistand ikhwele bazibonyiswa andingethi batsibi baphuma besithi Moses siyakulandela ngoba le ndawo uthi siyakulo ukhayina amasi nobusi nabo phuemva kwakhe but ingxaki yayongcokela xa kugqithiwe chiwo abakaphuma ezulu. UFaro watshintsha imethod yomsebenzi. Wathi ngicela izitena ebebephala 2 years isemende eyi-1 banike 4. Imani izwi seliwile lathi nina ningamezwa kwajikwa iprinciples zalapha phakathi to contradict into yasezweni. Basebenza kabuhlungu kungabikho nomdla ophuma ezweni ke ngoba imeko yalapha imbi yaqhubeka ngicela nibekezelele yaqhubeka ngizokela iprocess yadlula. Xa igqibo lidlula iprocess baphuma ezweni lakwaFaro. Xa bephuma ezweni lakwaFaro baqala ucelebrate simkile kwaFaro. Wathi uFaro icela nganikezele ifavor ndinike nezixhobo masibale qini. Xa sifika ezweni emingaphi ezweni lam masibale qini.
and asinalo kwenye mandate sababulala. I-problem esinayo nguMoses. Amahasha yaphala uthi Moses siyezwe. I think wayekhona omdala oyendanga kaMastad othi Moses lamahasha yabaleka. Wathi Moses ipace yethu yekaThixo siya ezweni. Izinto zizawufika zisifumane kodwa siya ezweni. Bafika amanzi evalile in the Red Sea. Wathi Moses wafika wajonga phezulu wathi ubuthe siyezwe. Wakhalaza wathi thatha le ntombi nayo ungabethi kodwa wolathe elwandle lathi ulwandle yima ngoba indalo iyamamela. Yathi indalo amamazayo bangabantu abaya ezweni. We need to separate and open the passage for them to pass. Ndizothi anandaba noma uthi wawujonga le nto ibonayo ibe ngathi ivalile. Ndizothi izwi elithethiweyo lithe uya ezweni. Ingangabi indlela yakho namhlanje kodwa uya ezweni. Hallelujah. Balamba. Bafika izinto. La ndlela kodisayizwe. Nathi indaba yonke Scott benikunume. Ibhlungu ngwe. Xa befikayo uthi Moses cela thuye enhlola. Endizongxokela. Nahle libona. Nathi sizelibona. Cela abantu ababini bancede bokurobeliswa. Xa befika ezweni master bafika ilizwe line grapes. Kupha igrape yakhona inkulu bazigqwathula. Babuye nereport. Bathi bhuti njengoba ubusithumile sivele ezweni. Hey akaxoxa uThixo wakho. Ilizwe nyani sibona amase baleka nobusi. Yonke into ikhona kwela lizwe. Nazi libethana. Kodwa abantu abakwela lizwe zingcile imbele. Aba bantu bapha noma singathi sifunulwa nabo asizukwazi. Balibala into eyodwa eyithethwe nguThixo esithi go and possess the land. Mangambe ngambize igama elulele le-English. Go and take your things, your land. Lizwe lenu hamba nolithatha. Bakhona abantu phaya. I am going to take what belongs to me. Le nto ithatha ingaoma nguwe for now, but I'm here to announce that my name has been written all over it. Ungayidrayiva le moto yegama lam. I have come to take it. Namhlanje kule service ye-declaration I have come to open your eyes. Ndizothi nantsiya into yakho anandaba ibanjwa ngubani, but don't go and take it. It is yours. Go and take it. Noma ingasakwenzeki, go and take it. Noma ingathi kuvaliwe, go and take it. Ndifuna abantu abalapha abanenkani abathi ingathi akulungi, kodwa I am calling to take my things. It belongs to me. Noma ndingabi nazo namhlanje, but I see izinto zami, and I am going to make sure that in your land akungokwami. When I see us, ndibona imbilimbela thina engathi simbovane kwabantu bantu kufaka isikolo kwaxabaniswa ngxokela
elithithiweyo nenabayibonayo. Ngoba i-reality or the fact of the matter yoba i-reality iyathanda uphazamisa le nto ifileyo. I-reality iyathanda ukuphikisana nento efileyo. Mama, namhlanje sesinabantu abashiya inkonzo bawujoyina izinto ezi-instant ezikhawulezayo kungoba ziprofethiwe lizwi qha azenzeka in the physical. Ngoba khe kwenzeke elifini ngokukholwayo le nto kuthi uyiyo xa ujonga isimo iphikwe sisimo. Iphikwe sisimo, i-situation around you inga-proof uba lo mntu uyilela yiyo. I'm here to say kuyenzeka ebomini le nto kuthi uyiyo uba ngabheka akhona umntu oyithethayo but uyaqonda ikhona into ekholiyo. But when you look around you everything is falling apart. Yonke into iyonakala. Lord, how can you call me with such big ministry? God, life yami message. Oh Jesus, hallelujah. That's reality. Hallelujah. Reality will confuse you. Reality will confuse you. Look at the word. Let the weak say I'm strong. But ngokuthi I'm strong kunzima utsala imbuku. Awukwazi ukuqama wenza ukutya but uthetha izwi. I just believe kwinto ndayithetha noba ndiyibona. But for them mama ungxolela isimple bayayibona le nto. Qha phakathi kwabo nayo kunabantu, kunamahit, kunamahebhus, kunabanye. No. Tell 4 zani 4 joy. 4 yabantwana balek. Tell 4. Ndifuna ubona izinto. Mana mabajo. Mara bakero Jonga. Begala buti. Umama bangana unokani befundini umama unokani lilizwe and yonke into yami phakathi ushona moya ebona ngapha ndiyahlakazela ingubo yami yokumbathisa pha apha lihlebo ngabantu ingubo yami yokumbatha pha apha ndala ndingadlanga ukudla kwami kupha apha ngishwe abantu engibathandayo kanti inceba yami pha qha yendibhidayo xa ndijonga between mna nofika kuye kunesizwe inaba undivanga kunezizwe eziyi-4 efuna ndidlule kuzo kune-financial breakthrough efuna ndidlule kuyo kune-health efuna ngandidlule kuyo kune-family issues efuna ngandidlule kuzo there are so many things esibekwe phambi kwam but ibhayibhile ithi bema bathi asikwazi ukutholwa ngoba kudluleki ngophika mntanasho wathomnye Moses biza uthixo wakho ithi ngcono sihambe sibuyele mva ngoba apha kudluleki waphinda wathetha uthixo wathi Moses ithi kubo ndithe go and take the land noba ndidlule njani ngoba andithakuni I am going to be with you. Dinani, naman bonakali. Go and take the land. Pataka basayo. Aba, beli telebona. Bavele bakduwa bubutongo. Balala, kwashuleka. Goba he makes the way when there is no way. Uyafula, sekufaliwe. He is the God of changes. He is the wonder, miracles God. Uyenza kuphokwenzeleki uyaphilisa uyakonakele. He is God. Our first phase one.
have passed the first stage. No. Then in red. And Shumaili ubulayisa umazi. Xa uphuma kule ngxaki ufele umngxaki. No, I tell you now. Tell you nobanyani na. Ukhale ufuna imali, ufuna ukutya. Xa ifika imali egula umntwana. Awukamthemba ukutya okufunela imali. Xa ufika le mali elingena amayeza. No, andithandi nomntu mna ongayaziyo loo nto. Ba uyahlala phantsi njengeshumayeli. Zekumntu omanyani. Sorry. Othi ndiyazama, but the more ndizama ke zonakala. Then the second nation bafika nayo i-well armed, well trained, and bona there's nothing yabo ebambekayo. Ushama. Hey, shama. Xa befika no bakazoletheka phane ngayifumana izuyazi and esisombululo sani uzoba naso abazalibona bashokuba baphazamisekile. Bafika to the second nation. Bafika this nation well trained and armed. Bafika ezweni elinento yonke bona abangenayo. Baphinda bathi Moses. Konfalisho about TikTok. Moses. Wathi uThixo yini Moses? Ngidikwa futhi nguwe wena. Yeke Moses afuna abantu bakho. Yeke uyenzayo Moses. Suphinde uzaba kuwe. Hambani nabantu niyezulu. It's that game kwahlangana ezizwe. Sense the meeting. It's choklo. Sense the meeting. Zathi bakhe bafika sababulala namhlanje. Ithi wayikhobela uMiriam. Wathi kuboleka igubu elasezweni sikhonza ngalo. Walibeka emagxeni. Wathi uThixo onenyaniso. Wathi uThixo woloyiso. Wamosha ukuthi baxabana bodwa. Wayibexabana bodwa. Wathi uThixo go. Badlula kusilima. Abanakaba ngoba babhizi bana bodwa. Badlula. Announce into it. Uyayenza into but out. Usithi I don't have any options. I don't see my way out of this. Athi vala umlomo and look unto me. Ngoba I am going to save you. Sahlangula. Selabantu beqabile. Uthi uMasathapha unyana wayeselahlekile. Bathe abantu likhona igcwele esilaziyo. Wayimosha yena uMasathu. Ngoba kalimeni qala. Sawuletholeni. Basiqale kumdala. Yabona into emphambanisayo uThixo yileyo refuse abantu bekunceda uthi kahle nime ngoninceda ngiyatshola kuye ngoba uyimbhalo nomgibelelisi wobomi bethu ngiyangithincedo kodwa kanimeli xa nohlulekile ndizawutsho akwangoku I am waiting on the Lord. My faith is on the Lord.